Se ŋutinya sia ɖa. Aƒetɔ Zogui enye agbledela eye enyia lãviwo hã. Ke gbe ɖeka le ƒe aɖe dzia, ele eƒe tedzi ɖeka be yeayi aɖadra kple susu be yeate ŋu aƒle nu na ye viwo woatsɔ aɖu ƒe. Ke esi wodo go ŋdi ma, wo kple evia wonɔ zɔzɔm eye wokplɔ tedzia ɖe asi. Ke ame gbãtɔ si nedo go wo la gblɔ na wo be, a aleke woale tedzi ɖe asi ahanɔ zɔzɔm? Ne wonɔ tedzia dzi eye woadui akɔ yi ɖe asia me boŋ. Susu sia dze aƒetɔ Zogli ŋu eya ta wo kple evea wonɔ tedzia dzi henɔ yiyim. Wozɔ ŋee kasia wodo go ame evelia, aɖaŋuɖola evelia eye eya hã gblɔ be ee ŋutsu sia vɔ̃ɖi loo, wò kple viwòa eye ɖe mibe yewoawu tedzia hafi ava dzrae le asia me. Na viwòa nanɔ tedzia dzi eye wò ŋutɔ nàzɔ eye aƒetɔ Zogli ɖi le tedzia dzi. Ke esi wogazɔ ŋee la, womeɖo afi aɖeke o eye wogado go aɖaŋuɖola etɔ̃lia. Aɖaŋuɖola sia gblɔ na wo be, ɖevi sia vɔ̃ɖi loo, aleke ɖevi si nu ŋusẽ le anɔ tedzi dom eye fofoa anɔ afɔ zɔm mahã? Eye wògblɔ na ɖevia be neɖi ne fofoa nanɔ tedzia dzi. Eye ɖevia ɖi efofoa le tedzia dzi. Esi wogazɔ ɖe ŋgɔ vie la, wogado go aɖaŋuɖola enelia. Ke aɖaŋuɖola sia gblɔ na ŋutsu sia be evɔ̃ɖi. Aleke ye anɔ tedzi dom eye via ɖevi suea anɔ afɔ zɔm mahã? Ta viae wòle be wòanɔ tedzia dom ne eya ŋutɔ nazɔ afɔ. Enua va tsi kɔ na aƒetɔ sia eye wòna wobla tedzia eye wo kple via wokɔ tedzia ɖe abɔ. Esi wote tso asia la, ele be woazɔ tɔdzisasa aɖe dzi hafi age ɖe asia me. Eyae esi woɖo tɔdzisasa dzia, tedzia nɔ vɔvɔm eye wòde asi ŋiŋli me gadagada. Kasia ŋutsu sia kple via woanya, tedzia mu wo ƒu tɔa me. Nusɔsrɔ̃ ke le ŋutinya sia me. Agbea me míelea, ne ebe yease ame ɖe sia ɖe ƒe aɖaŋuɖoɖo atsɔ nɔ dɔ wɔm la, gbegblẽ me dze ge nàla. Menye aɖaŋu ɖe sia ɖe koe woɖona na amewo tsɔa wɔa dɔ o. Ele be nàsusu nu, nàkpɔ yi adee dzi esi aɖe vi na ye. Eya ta nya aɖaŋu siwo nàxɔ ade eme akpe. Meɖe kuku nàma ŋutinya sia kple ame geɖewo. Nenema ke nàsɔpɔt míaƒe chanel, na subscribe. Nàkpe ɖe mía ŋuti be míaƒle streaming equipment-wo. Míada míaƒe kaƒodzesi ɖe videoa te eya ta nàƒo ka na mí eye nàkpe ɖe mía ŋu be míaƒle streaming equipment-wo akpe.